السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا، قبلة رجائنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. أصحاب الفضيلة, sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para ustadz, tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Kepala Sekolah Madrasah Diniyah Hasyim Asy'ari beserta jajaran pimpinan sè laèn, Dewan Asatidz Asatidzah, hadir di tengah-tengah kita pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, baik MWC maupun ranting, sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ mencintai, ajunan sadhâjâ muslimin, muslimat, nahdliyin, nahdliyat, pecinta baginda Nabi sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ mencintai. Alhamdulillah, asokkor ka Ghustè Allah, shalawat ma'as salam semoga senantiasa mengalir deras ka haribaan Sayyidil Wujud, Sayyidil Kaunaini wath Thaqalain, Sayyidil Arabi wal Ajami, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan penuh harapan dan doa, mudah-mudahan kita sadhâjâ, keluarga, sana' poto kaulâ panjhennengngan, terrosa ollèya ghiliyân barokah bân syafaat beliau. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Alhamdulillah, kaulâ mangkèn nèka bhunga. Di tengah hujan rintik-rintik ta' pati raja. Ya, ki, rintik-rintik ta' pati raja nèka jhân kaulâ bhunga. Anapa? Molaè bâ'âri', molaè maso' èngghi ka'dinto bulân Rajab, jhân kaulâ pangajiân, imtihan setiap malam, tidak semeriah dan seromantis di malam ini. Ongghuwân. Nèka sè èkoca' pangajiân romantis. Anapa? Sepayung berdua. Siap. Coba nèka. Nèka adhek kènthek, lakè' padâ lakè', adhek kènthek. Lah, romantis. Nèka sè èkoca' pangajiân haflatul imtihan romantis, seromantis-romantisnya nèka. Ongghuwân nèka. Si kawasa nèka, nyaman, romantis, pangajiân romantis nèka, ki. Ya Allah, mbah-mbah ghârâ, si, sambi lu'-ghellu'ân ghârâ. Arapa? Bârâmma? Cellep, enjâ' anga' bulâ èkowa. Lah nèka, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tapi walaupun keberadaan neng è malem mangkèn diguyur hujan, walaupun hujanna ta' patè rajâ, tapè panjhennengngan, alhamdulillah, tidak beranjak dari tempat ka'dinto. Moga-moga toronna ojhân yang bernandakan toronna rahmat sè hadir è ka'dinto terros ètotta'na rahmat sareng Allah dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ akan bertanya ka panjhennengngan. Ghellâ' ampon ditampilkan putra-putri panjhennengngan èngghi. Napa'an penampilanna ghellâ'? Bânnya'? Bânnya'. Kaulâ atanya, bhunga ta' bhunga ngoladhi penampilan potra-potrèn panjhennengngan? Bhunga ta' bhunga potra-potrè panjhennengngan pènter maos Al-Qur'an? Bhunga ta' bhunga pènter aghâma? Senneng. Jangankan pènter aghâma, maos kètab, maos Al-Qur'an, tao ka duwâna bhâjâng. Oh, ghellâ' kaulâ dâpa' ka'dinto ngabâssaghi ada penampilan nari, tari-tari. Sih, kènthè'-kènthè', bâ'ân bhunga. Yu, apa? Bâssaghi, wa, mon tang ana' lotè', Yu. Iyâ, Lè'. Dhu ngala' ka sapa mon ta' ngala' ka bâ'ân? Iyâ, ongghu. Berarti embu'en ghâlânyo' jârèya. Ghi, ghânèka tan-tarètan sè bhunten kaulâ amoljâ. Ghânèka nari. Jangankan nari, mon pas bisa maos Al-Qur'an, bhâghus ibadana, teppa' akhlakka, bhâghus kokoh tauhidda, tamba bhunga orèng seppona. Bhunga ta' bhunga? Ana' bhâghus tauhidda, kennal ka Ghustè Allah, lebur maos Al-Qur'an, lebur adzikir, bhâghus akhlakka ka rèng seppo duwâ'na, bhunga ta' bhunga? Ghânèka jantung dan harapan dâri rèng seppo duwâ'na. Bilâna para tan-tarètan asokkor ka Ghustè Allah, kaulâ bân panjhennengngan neng è Salabâghâ, neng è Salabâghâ ka'dinto bâdâ madrasah, satu-satunya benteng moral pertahanan moral generasi bangsa adalah madrasah dan pesantren di zaman ka'dinto. Mèlana asokkor ka Ghustè Allah. Pon, ghellâ' kaulâ atanya panjhennengngan bhunga, andi' ana' pènter maos Al-Qur'an, andi' ana' pènter aghâma, pènter adzikir, pènter tauhidda kowat. Mangkèn kaulâ atanya polè ka panjhennengngan. Panjhennengngan sabbhân bâkto, sabbhân arèna, jhâ' sabbhân bâkto, sabbhân arè adu'aaghi ustad-ustadana potra-potrèn panjhennengngan neng è madrasah sanapa kalè? Adâ' buwi la. Ta' kèra du'aaghi, jhâ'. Lah, anèka konsistensi orang tua terhadap bagaimana pengembangan dan perkembangan ilmu pengetahuan anak. La mèlana kaulâ bân panjhennengngan, yu, Bu, Pa', andi' ana' bâdâ è ka'dinto, jhâ' pèra' ana'na ka'dinto kaulâ panjhennengngan èsoro ngajhi ka madrasah. Orang tua harus memiliki èngghi ka'dinto kepekaan dan kepedulian adu'aaghi potra-potrèna, jhughân adu'aaghi ghuru-ghuruna potra-potrè. Anapa? Karna du'ana panjhennengngan adu'aaghi ustad-ustad sè bâdâ è ka'dinto, anèka yang akan melahirkan keberkahan di balik ilmu yang diperoleh oleh anak-anak kaulâ panjhennengngan. Mèlana jhâ' loppa adu'aaghi kèyaèna, adu'aaghi ustadta, adu'aaghi kepala sekolana, du'aaghi. Paopen ka madrasah. Jhâ' pèra' panjhennengngan bangga, "Wuh, tang ana', wah, arapa juara satu. Wah, tang ana' pènter fasih maos Al-Qur'an." Jangan hanya bangga terhadap produk, tapi lihat adanya produk pasti ada proses. Bârâmma ghuru-ghuruna, bârâmma asatid-asatidanya sè bâdâ neng è Madrasah Hasyim Asy'ari ka'dinto penuh perjuangan dan penuh kesabaran adidik potra-potrèna kaulâ bân panjhennengngan. Anèka sè kodhu kaulâ bân panjhennengngan perjuangkan. Du'aaghi tengnga malem, "Ya Allah, kepala sekolah bân ghuru-ghuruna ana' dân kaulâ sè bâdâ è Hasyim Asy'ari, ter èparèngana sehat, ya Allah, ter èparèngana sabbhâr adidik potra-potrè bhâdhân kaulâ, ya Allah." Lha nèka akan melahirkan keberkahan. Penting. Selain adu'a, paopen panjhennengngan. Walaupun tidak setiap bulan, ya paling tidak 4 bulan atau 3 bulan sekali, paènga' ka ghuru-ghuruna, cabisi kepala sekolana, bân ustadta. "Assalamualaikum, Pak Kepala Sekolah, Ustad." "Waalaikumsalam. Empèyan sèra?" "Kaulâ rèng towana Toni." "Oh, èngghi, sakalangkong, Ustad. Ana' abdhina Toni molaè bâdâ neng è madrasah. Hasyim Asy'ari, ya Allah, akhlakka bhâghus. Sabellun madrasah ka'dinto èro-soro bân rèng seppo, lakè'en bân eppa'na, ta' endâ' ajhâlân. Mangkèn molaè bâdâ neng è madrasah Hasyim Asy'ari, èsoro sakalèyan, langsung berka' pas. Kèng soso'en ta' èpabâli. Èwa. Ah, arèya polè Toni rèya. Lah nèka, kèng dhân kaulâ, Ustaz, ta' ngaghungè ponapa. Orèng ta' andi', kèng ka'dinto namen kates, kèng kates Thailand. Ghibâ ka kepala sekolana, ghibâ kates Thailand, èghibâ du kerdus. Alhamdulillah, Pak Kepala Sekolah ta' cerrè'an, bhunten. Èkerra', èpanè'-kènè', èdu'um ka ustad-ustadana. Ya, arèya rèng towana Toni nyambi kates, èdhâ'âr bân ghuru-ghuruna, aderrep nem kalèbun. Ècapo' ka kates. Alhamdulillah. Jembhâr. Kalagguwanna polè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dhân kaulâ rèng towana Ratna. Oh, napa? Oh, alhamdulillah, Ustaz. Ratna molaè bâdâ neng è madrasah ka'dinto, ya Allah. Ta' endâ' ghuni ennengnga pagghun Al-Qur'an sè èghibâ. Dâ' bârâ' dâ' tèmor Al-Qur'an sè ètegghu', èbâca, enten ètèngtèng pèra'. Ya bhâghus, ghi, ètèmbhâng nèngtèng sè laèn, ghi. Lah, ètèngtèng, boh, alhamdulillah, Ustaz. Kèng dhân kaulâ ta' padâ bân sè laèn. Andi' kèya pèra' sabâ salokè', ètamennè kangkong, kèng kangkong Mataram. Tao kangkong Mataram, bân? Kangkong Mataram ghuru jo-rajo, jo hijo, ro biru, jo-rajo, jhâng-lanjhâng. Kaulâ 3 tahun yang lalu, pengajian èonjhâng bân pengurus cabang Nahdlatul Ulama Lombok Timur, Mataram. Mataram nèka terkenal napa? Terkenal dengan kota mutiara. Onèng ka mutiara? Ghuru sè potè, bânnè mutiara tajin sappar rowa. Arowa tiara, kan. Kobâsa malè campor ètem bân lor-polor rowa. Ghi, anèka mutiara, ghuru. Di dasar lautan, ghuru. Loh, singkat cerita, marè kaulâ ceramah, pembawa acarana dan panitianya mendekat ka kaulâ. "Terima kasih, Kiai, atas ceramah dan tausiahnya. Ini ada kenang-kenangan dari kota Mutiara. Jangan dibanting dan dibuka sebelum Kiai sampai kota Situbondo." Ca'na kaulâ, "Puh, arèya rejekkè rajâ." Langsung kaulâ pas booking napa? Pesawat Garuda. Kaulâ paèntarra nompa' pesawat kèya kèng Lion Air, Lion Air 750. Karna pon paddhâng ghânèka bâdâ mutiara, langsung kaulâ nompa' napa? Pesawat Garuda 1.500.000 rupiah. Langsung pas pessen kaulâ ka ka'dinto, kobâsa nompa' Garuda. Dâpa' ka ka'dinto ngoca' ka ma' nyai kaulâ, "Lè', jhâ' dhuli bukka', ayo solat tahajjud pa' raka'at." Bân amakmum, yâ, Lè', engko' dhâddhi imamma. Èngghi, Ka'. Marè ghânèka, jhâ' dhuli bukka', maos wâki' tello kalèyan. Maos wâki'. Marè maos wâki', ngala' ghuntèng, Lè', ayo, nè' sakonè' bukka'. Èbukka'. Kalowar mo'dul hijo jamrud jârèya, Lè'. Ètajo' ma' kangkong mo'dul. Ya Allah, ca'na kaulâ, rejekkèna kangkong. Arapa? Nompa' Garuda. Sè tekkor engko'. Jhâ' tao kangkong, ta' kèra nompa' pesawat kaulâ. Napa? Nompa' bis. Lah nèka para tan-tarètan, tekka' nyamana. Ghânèka èola. Pagghun kangkong, tomissa kangkong. Ya, abâli ka sè ghellâ', rèng towana ghânèka nyambi kangkong ka ustadta, ka'dinto dhân kaulâ namen kangkong. Alhamdulillah, kepala sakola bân kakabbhi ustad nèka pènter-pènter èmassa' kangkong ghânèka, èdu'um kakabbhi ustad-ustadana adhâ'âr sèng-ngosèngnga kangkong. Kalagguwanna, ana' potra-potrèn panjhennengngan nèka asakola. Ka'dinto mon asakola kol sanapa, Ustad? Kol 2. Kol 2. Molaè berangkat, amit. Pak, cium tangan. Dâ' emma? Sakola ka madrasah. Oh, kol 2 jhâlân. Kol 2 saparapat molè polè. Boh, ma' la molè, Cong. Jhâng biyasana mon palèman kol sanapa biyasana? 4. Kol 4. Arèya ma' kol 2 saparapat ma' la molè. Èngghi libur ustad-ustadana moros. Arapa? Ècapo' kangkong bân katès. Lah, dhâddhi sè tekad sapa? Rèng towana santrè. Lah, mèlana panjhennengngan, para tan-tarètan, nèka kamoljâ'ân. Kamoljâ'ânna ana' tergantung neng è kamoljâ'ânna rèng seppo, sejauh mana orèng seppo amoljâ'âghi ghuruna ana'. Lah, mèlana penting nèka. Nèka panjhennengngan kalau melihat, nèka penting jhâman mangkèn. Karena jhâman mangkèn nèka pèra' produk kamalolo yang dilihat prosessa bhunten. Ghuru nèka ampon tidak menjadi lirikan utama bagi orang tua. Dhâddhi pèra' produk kamalolo. Dhâng-kadhâng ana' pon ta' abhâktè ka rèng seppo duwâ' bân ghuruna, ana' ampon tidak pernah taat kepada èngghi ka'dinto ghuru-ghuruna. Nèka coba perhatikan. Bâdâ sèttong ilustrasi menarik. Napa gunung tertinggi neng è dhunnyana, Ka'? Sedunia gunung napa? Gunung Everest, ghi. Sè bâdâ neng è Napal, Nepal, ghi. Neng è Himalaya. Gunung Everest. Siapa pendaki pertama kali yang mendaki gunung tertinggi? Edmund Hillary. Ternyata, Bu, nèka perhatikan nèka, nèka penting nèka. Panjhennengngan kodhu onèng nèka. Ternyata Edmund Hillary ghânèka bukan satu-satunya orang yang mendaki gunung tertinggi sedunia. Ternyata ghânèka andi' impian, "Engko' harus bisa menjadi pendaki gunung tertinggi sedunia." Ampon. Setelah itu, pas dia amain dâ' ka seorang laki-laki yang lebih tua usianya daripada Edmund Hillary. Nyamana èngghi ka'dinto, napa nyamana? Nyamana èngghi ka'dinto Training. Nyamana èngghi ka'dinto Training. Nyamana ghânèka. Singkat cerita, para tan-tarètan, sè lakè' towa ghânèka, agak usia towa ghânèka, menyepakati, "Apa keinginanmu?" "Aku, wahai kakek-kakek, orèng towa, engko' terro mendaki, wah, mendaki gunung tertinggi." "Entè' lo, èpelajari bân sèngko'." Ca'na sè orèng towa ghellâ', "Pelajari. Ayo, engko' siap mengantarkan kamu menjadi orang nomor satu sedunia pendaki gunung tertinggi." Ampon, èajhâri. Dhâddhi sè kaadâ' neng è terdepan, anèka laki-laki towa ghellâ'. Nah, Lenzing nyamana ghi, Lenzing nyamana ghellâ'. Nah, kemudian para tan-tarètan, sè ghellâ' Hillary ghellâ', Edmund Hillary, neng è budina. Kan ta' onèng ka jhâlânna, ten. Sè onèng Lenzing ghânèka ghellâ', Tenzing ghânèka ghellâ', sè onèng ka jhâlânna gunung sè tertinggi ghânèka. Dhâddhi ghânèka neng è adâ' ghellâ'. Nah, ketika nyampe ghânèka, satu langkah pada puncak tertinggi, kemudian agheser sakonè' ka kanan. Pas dipersilahkan ka Hillary, "Silakan, Hillary, kau langkahkan kakimu untuk menuju puncak tertinggi, gunung tertinggi sedunia." Ampon, dilangkahkan kakinya dan terpotret menjadi orang nomor satu pendaki gunung tertinggi. Ampon, èwawancarai bân wartawan. Wawancara wartawan kabbhi. "Pak, sampean itu siapa? Kok setiap saya lihat pasti menemani Edmund Hillary ini?" "Iya, saya temannya." Kemudian, iya, ètanya'aghi ka ghânèka, "Kenapa harus ada ini Edmund Hillary, Tenzing, Pak Tenzing ini?" "Iya, karena itu yang mengantarkan saya." Ètanya'aghi, "Kenapa Pak Tenzing? Kok tidak engkau, Pak Tenzing, yang melangkahkan kakinya?" Ghellâ' jhâ' sènga' Tenzing kaadâ', kan Tenzing nomer sèttong. Pas agheser, bhunten, èberri' kasempadhân ka ghânèka. "Kenapa tidak engkau menjadi orang nomor satu pendaki gunung tertinggi sedunia?" Napa jawabanna? "Aku tidak punya mimpi untuk menjadi orang nomor satu sedunia pendaki gunung tertinggi, tapi tugasku hanya mengantarkan èngghi ka'dinto Edmund Hillary menjadi orang nomor satu pendaki gunung tertinggi sedunia." Itulah cita-cita guru-guru yang ada neng è Madrasah Hasyim Asy'ari. Madrasah guru-guruna anèka ta' andi' cita-cita dhâddhi presiden, bhunten. Tanya'aghi, pon. Tanya'aghi ka ustad-ustadta, andi' cita-cita dhâddhi presiden? Ta' andi', arapa? Ta' potongan, jâ. Enten maksudta, la ta' amimpi ghânèka, ten, pon. Tapi tanyakan coba ka ustadta, apa cita-citanya? Ingin menjadikan anak-anak panjhennengngan ulama-ulama yang terhebat. Nah, nèka, Itulah guru, itulah ustad. Sè samangkèn ditiadakan nilainya, dinomorduakan. Padahal orang sukses karena èngghi ka'dinto kesabaran dan ketabahan ustad-ustadzah, guru-guru sè bâdâ neng è sekolah dan madrasah. Anèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Oleh karena itulah, kaulâ bân panjhennengngan asokkor. Anapa ma' kodhu asokkor? Karena abâ' èsadhiyâ'aghi tempat. Èsadhiyâ'aghi bâddhâ bân ulama-ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama, kong-langkong anèka madrasah dengan nama Hasyim Asy'ari. Kaulâ dhâggi' acarèta'a dhâggi'. Acarèta'a bagaimana perjalanan Kiai Haji Hasyim Asy'ari di dalam menuntut ilmu. Karena madrasahna mangkèn Madrasah Hasyim Asy'ari. Tapi sebelum kaulâ acarèta, marè kaulâ bân panjhennengngan anèka bungkol pangghâliyân cinta dâ' ka ilmu. Ana'-ana' kita ta' sampè' putus ilmu. Ana' kaulâ bân panjhennengngan ta' sampè' leppas nyarè ilmu. Kaulâ ingin mengatakan dan menggambarkan bagaimana pentingnya kekuatan ilmu dalam mengantarkan anak-anak kita menjadi anak yang bahagia. Kaulâ mangkèn atanya ka panjhennengngan, mangkèn nèka lokasi è ka'dinto tèra' napa petteng? Pakompak, Bu, tèra' napa petteng? Anapa ma' tèra'? Bâdâ? Salah. Lampu nèka yang membuat bukan tèra'. Sè membuat tèra' nèka bukan lampu. Tapi yang membuat nèka terang, ada cahaya di balik lampu. Coba panjhennengngan pon, lampu nèka, merkuri yang terbesar dan terbagus, mellè pas sabâ' neng è kasor, jhâ' berri' kabel, tèra' napa petteng rowangan? Anapa? Karena tidak ada energi listrik yang mengalir. Energi itulah yang memunculkan cahaya. Cahaya kehidupan anèka energinya adalah al-ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Mangkana para tan-tarètan, èlmo nèka cahaya. Mon panjhennengngan, potra-potrèna panjhennengngan ta' andi' èlmo, ta' andi' cahaya. Mon ta' andi' cahaya, akan gelap. Mon gelap, berarti akan kesasar dan tersesat. Nèka bâdâ dongèng, nèka menarik nèka. Jhân-ojhân nèka, alhamdulillah terrang nèka pon ghi. Nah, nèka kaulâ adongèngnga poron ghi, dongèng ghi. Nah, lambâ' nèka bâdâ carèta dâri presiden yang keempat Republik Indonesia. Sèra presiden yang keempat? Kaloppaè. Sampèyan ta' enga', yu. Enga'en ka Jokowi malolo, pèra'. Arapa? Jokowi di hati, Kiai. Arapa? BLT kerrep, kowa. Lah nèka para tan-tarètan, sè bhâdhân kaulâ amolja. Sèra Kiai Haji Abdurrahman. È sèttong bâkto, Gus Dur kadâtengngan tamoy. "Waalaikum. Selamat pagi." "Selamat pagi," ca'na sè Gus Dur. Nah, sapa rèya ma' selamat pagi? "Gus, saya tolong dibantu." "Apa?" "Saya mau masuk Islam." "Oh iya dah, nanti ya 4.30 datang lagi ke sini. Saya bantu ikrar syahadat." Ternyata orèng Cina maso'a Islam. Ampon, singkat cerita, dâpa' ka dâlemma Gus Dur 4.30, ghellâ' rè-sorè. "Ayo, ikuti saya," ca'na sè Gus Dur. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ca'na sè Gus Dur, "Ikuti." Ètoro'è bân sè Cina ghellâ'. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Èpello' bân Gus Dur. "Al-muslim akhul muslim, orang muslim saudaranya orang muslim. Samangkèn sekarang engkau adalah saudaraku, aku adalah saudaramu." Senneng sè Cina, buru maso' Islam. Èpello' bâli' Gus Dur. "Terima kasih, Gus. Aku bangga menjadi bagian orang muslim. Aku bangga menjadi saudara engkau, Gus." Senneng. "Gus, ajhâri, Gus. Ajhâri aku, ajhâri dân kaulâ mangkèn duwâna abhâjâng, carana abhâjâng. Kaulâ mangkèn terro abhâjânga. Kaulâ melihat orang muslim, orang mukmin, iman tenang hatinya ketika sholat. Kaulâ terro abhâjânga." Puh, ca'na Gus Dur. Duwâna lanjhâng. Carana ta' kèra langsung tao bâ'na jâ'. Poko'na bârâmma pon, Gus, kaulâ mangkèn sè abhâjânga. "Aju'la, mon la porè," ca'na dhâbuna Gus Dur, "noro' engko'." Èsabâ' ka masjid, maghrib marèna. "Terus kau ada di saf terdepan di belakang imam." "Siap, siap ampon, è budina imam." "Pas bagaimana, Gus?" "Ikuti gerakan imam. Boh, tanpa bacaan, tak usah, kamu masih pemula. Ampon. Sè imam takbiratul ihram dikumandangkan èngghi ka'dinto salat maghrib. Allahu Akbar. Can sè imam. Iyâ noro' kèya sè Cina buru maso' Islam rowa. Ngangka' tanang. Kèng ta' Allahu Akbar jâ. Karena ta' onèng. Allahu Akbar. Ruku' iyâ ngendhep kèya. Sami Allah, jâgâ kèya. Sojud, ghi sojud kèya. Tiba ka rakaat kedua, pas imam tasyahud, onèng tasyahud, tahiyat, tahiyat awal. Orèng mon atahiyat awal, sokona èpelko', kan? Anèka imam ma sakè' asam urat, rematikka komat. La ta' bisa èpelko', ngacar ka budi. Teppa' ka sè Cina buru maso' Islam. Can sè Cina buru maso' Islam, atèn berbicara, "Oh, rèng Islam mon abhâjâng ngacar." Ngacar kèya ka sè è budina, pas. Sè è budina takerjhât, "Ah, arèya sapa abhâjâng ma' car-kacaran? Ma' samolaè engko' tadâ' sè ngacar, arèya buru bâdâ sè ngacar." Ampon èlèk-lèk bân sè è budi. Bâk jengkel sè è budi atèna berbicara. Rakaat yang ketiga è bâktona asojud, aghuli atèna makmum sè è budi. "Oh, rèya Cina. Cina maso' Islam bâ' asonnata, yâ." Èkowa. È bâktona asojud, èraghâ sarongnga. Can sè Cina è dâlem atèn, "Oh, rèng Islam mon abhâjâng bânnè ghun pèra' ngacar, araghâ." Imam maèsalbhâk pas. Acerrèng sè imam, "Adhu, olar kobra ngèkkè'," èkowa. Akhèrra orèng abhâjâng neng è masjid ghânèka car-kacaran ghâ'-raghâ. Napa maksodda carèta ghânèka? Èlmo nèka penting, ghellâ' ghânèka amal tanpa èlmo akan tersesat. Mèlana, ayo kaulâ bân panjhennengngan pabangga, bâdâ nèka pabangga. Oleh karena itulah, inilah salah satu benteng pertahanan moral anak-anak kita jhâman mangkèn. Mangkèn nèka, yu, jhâman mangkèn nèka, ya Allah, akhlak-akhlak anak-anak kita nèka ampon sudah mulai tergerus oleh budaya-budaya luar. Karena mangkèn nèka budayanya adalah teknologi-teknologi digital. Oding teknologi digital, men. Digital nèka arti dari kata jari. Digitalis berarti jari. Human digital, manusia jari. Oding manusia jari. Èlakona jari pèra' sè aghâlâjâr. Nah, mangkanya jhâman mangkèn nèka diktumnya, slogannya, èngghi ka'dinto premo ergo sum. Napa? Aku klik, maka aku ada. Nah, coba panjhennengngan mangkèn. Terro taowa kehidupan Amerika, ta' parlo dâteng ka Amerika. Kala' Android, klik pon. Cari bagaimana potret kehidupan Amerika saat ini. Muncul pon. Nah, itulah kehidupan mangkèn. Mon panjhennengngan ta' kowat aghâmana, ta' kowat jiwana yang ditanamkan ke anak-anak kita, maka anak-anak kaulâ bân panjhennengngan tidak akan menjadi orang yang bahagia è dhunnya akhèrat. Anapa? Karena akan tergerus dengan budaya-budaya global. Anapa? Mangkèn coba tontonan-tontonan yang menyebabkan rusaknya moral mangkèn mudah diakses oleh anak-anak kita. Mangkana panjhennengngan mangkèn jhâ' bangga. Ana'na pendiam ta' kalowaran neng è kamar, èngghi mon taon 80-an, wuh, ongghuwân bhâghus ghânèka. Mon mangkèn, bânnè mana'en, "Wuh, engko' tang ana' sabbhâr, ta' kalowaran, jhâ'." Bâdâ dimma? Bâdâ è kamar malolo, jhâ' sabbhâr-sabbhâr. Arowa neggu' apa? Dilihat. Mon neggu' Android, bahaya ghânèka. Makanya orang tua harus mengkontrol anak-anaknya. Mangkana asokkor bâdâ madrasah sebagai benteng pertahanan moral anak kita. Oleh karena itulah, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mèlana ayo kaulâ bân panjhennengngan asokkor bâdâna madrasah ka'dinto, du'aaghi ka Ghustè Allah, moghâ-moghâ èpajhâjâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Pon, kaulâ acarèta. Nèka penting bagi kita dan bagi anak-anak kita, bagi panjhennengngan nèka. Lambâ' Kè Hasyim Asy'ari, nèka Kè Hasyim Asy'ari nèka, dongèng Kè Hasyim Asy'ari. È bâktona Kè Hasyim Asy'ari anèka mondhuk, è ka'emma? Neng è Bhângkalan. Sèra, tempatta sèra? Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Kè Khalil Bhângkalan. No. È bâktona mondhuk ka'dissa', Kè Hasyim ta' padâ bân santrè sè laèn. Mon sè laèn kan, wuh, neng è kamar, cakang, motola'ah, ngajhi, kètab cakang. Kè Hasyim Asy'ari, bhunten, palèng cakang, palèng senneng bâdâ è kamma, bâdâ neng è kandhângnga sapè bân kandhângnga kuda, jhârân. Kè Kholil Bhângkalan nèka andi' jhârân. Sè makanè, sè ngarabât, sè mandi'i jhârân, Kè Hasyim Asy'ari. Dhâddhi Kè Hasyim Asy'ari jhârâng bâdâ è kamarra, motola'ah, ngajhi kètab, jhârâng. Anapa? Jhârân. Bâdâ è kandhâng malolo pèra'. Ampon sèngkat carèta, nyamana orèng bâdâ è kandhâng, penampilanna iyâ ta' patè sèpa', jâ', ghi. Ta' mungkin ngangghuy surban è kandhâng, ngangghuy surban arapa'a. La nèka, ghi, sèngkat carèta, pas bâdâ tamoy. Nah, Kè Kholil Bhângkalan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Saporana Kèyaè, bhunten. Dâri ka'dimma?" "Abdhina dâri ka'dinto." "Nyo'on pamangghi, Kèyaè." "Ponapa?" "Abdhina ta' langkong nyerra'aghina ka ajunan." "Nyerra'aghi ponapa?" "Abdhina ka'dinto andi' ana' binè'. Bâk-parabân ampon mangkèn. Terros, cè' terrona ènyarèyaghina bhâlâ rèng lakè', abdhina masra ka ajunan. Kèng abdhina ngaghungè pondhuk nè'-kènè'an santrè kèng 1000 ka'dinto." "Wuh, bânnè nè'-kènè'an bâk bânnya' santrèna empèyan ghânèka." "Èngghi, abdhina ta' ngaghungè ana' lakè', pèra' binè', terro katoronan, èngghi ka'dinto terro penerros ka'dinto dâri rakana ana' bhâdhân kaulâ. Terro nyarèya sè cocok, sè bisa meneruskan pesantren abdhina. Abdhina nyerra'aghin ka ajunan." "Oh, iyâ, bâdâ, bâdâ, bâdâ," dhâbuna Kè Kholil Bhângkalan. Ampon, èolok santrèna. "Cong, ya' dânjâ. Olok Hasyim, yâ." Èolok Hasyim Asy'ari. Èolok Kè Hasyim Asy'ari. "Bâdâ è ka'dimma, Kè Hasyim?" "Bâdâ è kandhângnga jhârân. Makanè jhârân, abersè'è calathong bân samacemma. Sè nyamana bâdâ neng è kandhâng, yâ ta' patè sèpa', songko' palèng mèrèng. Èngghi, bâu ta' bâu parfum, enten. Anapa? Karna bâdâ è kandhâng. Ampon ta' mandi, nèka akhlakka santrè. Èolok bân kèyaè ta' èmo' sè mandiyâ, langsung berka' tako' èdhikanè bân ghuru. Tako' èdhukanè bân ghuru. Ampon, sèngkat carèta, poh, langsung pas ka ajunanna kèyaè. Dâlem ka'dinto kèyaè. "Ya Hasyim, bâdâ tamoy, yâ, Cong. Arèya masra ka engko', soro nyarèyaghi lakèna ana'na, calon suami anaknya." "Terros ka'dinto ponapa, Kèyaè?" "Engko' paddhâng ka bâ'en, Hasyim." Puh, takerjhât sè Kè Hasyim. "Kèng arèya, Hasyim, andi' pondhuk, Cong. Arèya dalam rangka dâ' enjâ marè nyarè calon manantona sè bisa nerrossaghi pondhugghâ pesantrenna." Can Kè Hasyim, "Adhu, bârâmma engko' nerrossaghi pesantren, jhâng ta' pernah ngajhi, jâ. Ta' tao mon ka nahwu sorop, jâ. Mon ka urusan calathong sè anga' bân sè kerrèng tao. Anapa? Karna bâdâ neng è kandhâng. Mon ka ngerowat nèka tao." Singkat cerita, pas adhâbu sè Kè Kholil ka calon, napa nyaman, mertoana ghellâ'. "Ya, arèya sè èmaksod engko', ya, calonna bâ'en rèya, bârâmma diperhatikan." Can sè calon mertoana ghellâ' akettek kèya neng è atèna. Buh, masa' arèya ta' patè meyakinkan penerrossa rèya? Ta' meyakinkan, jhâng bâdâ neng è kandhâng, meyakinkan bârâmma. Tapè ampon pasra ka kèyaè, "Èngghi kèyaè, abdhina sami'na wa atha'na, abdhina ngèrèng ajunan, Kè." "Oh, mon nga' jârèya, iyâlah. Ayolah siap pagi. Bilâ ka'dinto akad nikana?" "3 hari lagi." Puh, langsung, "Iyâ, bhâghus rèya arè rèya la." Ampon. "He, Hasyim, abâli polè." Abâli ka kandhâng, bânnè ka kamar, abâli ka kandhâng polè. Ampon, singkat cerita, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ampon dâpa' ka kandhâng sè Kè Hasyim. Ampon. Kemudian pas Kè Hasyim Asy'ari lem-malem, marè mandi-mandi pon, pas mèkkèr ju'-toju', "Ya Allah, bârâmma engko' rèya? Pas akabin bân ana' sè ghellâ' jârèya, soro alanjuttaghi pesantren ta' bisa, bârâmma engko' pas matodus kèyaè pas? Jaminanna Kè Kholil, jaminanna tang ghuru, pas engko' dhâggi'ân sè la jadi menikah, ta' bisa melanjutkan pesantrennya, ta' todus tang ghuru." Mèkkèr Kè Kholil. Loh, anèka santrè sè mèkkèr ka romana ghuru, sè mèkkèr tako' ghuru kecewa. Mangkèn santrè mangkèn kan jhârâng ghuruna kecewa, èpèkkèr nèka. Loh, anèka. Singkat cerita, para tan-tarètan, ampon mèkkèr. Di tengah berpikir, enga' pas Ki Hasyim Asy'ari. Oh iyâ, iyâ. Engko' pernah èberri' amalan bân Ki Kholil. Bâ'na, Cong, santrè-santrèn, mon andi' persoalan apapun, bâ'na jâgâ, yâ, è tengnga bâ'na tèdung jâgâ, paodi' molaè kol 12 sampè' ka sobbhu, jhâ' tèdung, bâ'na maos sholawat nariyah dâ' ka Kanjeng Nabi. Ijazah, diijazah sholawat nariyah. Ampon enga' sè Ki Hasyim Asy'ari. Ah, engko' èpakon maos sholawat nariyah, arèya mè' pola dhâddhi lan-jhâlân. Ampon maos. Maos sholawat nariyah para tan-tarètan, è bâktona maos sholawat nariyah, tareddhep sè Ki Hasyim Asy'ari. È tengnga tareddhep pas amèmpè. Di malam pertama ghânèka. Amèmpè napa? Amèmpè bertemu dengan Imam Bukhari sè andi' Sahih Bukhari. Ahli hadis, Imam Bukhari, nèka para tan-tarètan, sè andi' Sahih Bukhari, atemmo bân Imam Bukhari pas belajar ke Imam Bukhari. Neng è mèmpè ghânèka yang satu malam, belajarnya sebanyak berapa lama? 40 tahun lamanya. Samalem ghânèka, amèmpè Imam Bukhari, ajhâr ka Imam Bukhari, èajhâri hadis selama berapa? 40 taon, hanya diselesaikan satu malam. Ampon, malem kedua ngatorraghi sholawat polè. Allahumma sholli sholatan kamilatan, terros sampè' akhir. Di tengah-tengah ghânèka tareddhep polè. Amèmpè pas. Amèmpè napa di malam kedua? Amèmpè Imam Syafi'i rabu. Imam Syafi'i sè andi' kètab Al-Umm, sè andi' kètab Ar-Risalah, usul fikihna. Pas molang fikih dâ' ka Imam Syekh Hasyim Asy'ari. Ki Hasyim Asy'ari. Sebanyak berapa lama? 40 tahun diselesaikan satu malam. Kalagghuwânna polè malam ketiga, Ki Hasyim Asy'ari ngatorraghi, "Allahumma sholli sholatan kamilah." Terros sampè' di tengah-tengah membaca tareddhep polè, katemmo sèra, amèmpè dengan Syekh Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali sè andi' kètab Ihya Ulumuddin. Dan amèmpè sareng Imam Junaid Al-Baghdadi An-Nahawandi Al-Qawariri. Yang ini dua-duanya, Imam Junaid dan Imam Ghazali, dijadikan referensi rujukan tasawuf neng è Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Loh, amèmpè èbulâng tasawuf. Berarti sanapa polo? 40 taon polè diselesaikan satu malam. Berarti 40 karè tello' sanapa? 120, 120 taon. Belajar, yang pertama belajar hadis ke Imam Bukhari, yang kedua belajar fikih ke Imam Syafi'i, yang ketiga belajar tasawuf dâ' ka Imam Ghazali dan Imam Junaid Al-Baghdadi. Lengkap pon. Hadissa bâdâ, fikihna bâdâ, tauhidda, tasawuffa lengkap ghenna' pon. Ampon, kalagghuwânna ta' sempat mator. Matora ghânèka, mèmpè ghânèka matora ka Kè Kholil Bhângkalan, dhungkap èdhikani. "Eh, olok Hasyim. Sym, dâ' enjâ'. Bâh, ma' ghi' bâdâ è kandhâng bâ'na. Èngghi ghi' makanè jhârân ka'dinto tako' lapar. Bâh, bâ'na akabina, Cong, satèya, Cong. Èngghi mandiyâ ka'dinto. Mandi dhuli. Ejjhassa bâdâ bâ'na. Sobung ka'dinto. Ya', tang ejjhas angghuy." Oh, èberri' ejjhassa Kè Kholil Bhângkalan. "Ya', marè ghântheng bâ'na, Cong." Ampon, ta' sempat mator. Matora ta' sempat mator. Ampon, ayo, jhâlân. Jhâlân. Dâpa' ka ka'dissa' lokasi, lokasi pernikahan neng è calon mertuana. Puh, sè mertuana nèka mèkkèr, pon. Puh, bârâmma rèya mon pas sala Kè Kholil Bhângkalan. Onèng Kè Kholil Bhângkalan. Maca karettekka orèng mukasyafa nèka. Pas adhâbu pas ka calon mertuanya, "Eh, jhâ' kabâtèr bâ'na. Apa ma' molaè ghellâ' bâ'na jârèya marennong malolo, neng-enneng malolo? Bâ'na khawatir, yâ? Jhâ' kabâtèr. Hasyim Asy'ari marè ajhâr mondhuk 120 taon, marè ajhâr hadis ka Imam Bukhari, marè ajhâr fikih ka Imam Syafi'i 40 taon, marè ajhâr tasawuf ka Imam Ghazali bân Imam Junaid 40 taon. Mon ta' parcajâ, etes jârèya sabellun melangsungkan pernikahan. Ètes para Imam Bukhari, ètes Sahih Bukhari, ètes fikih, adâ' èjâwâb. tanpa èngghi ka'dinto jeda waktu, langsung tepat, cepat Ki Hasyim Asy'ari menjawab pertanyaan dari calon mertuanya. Takerjhât, puh, ternyata dugaan saya salah, ca'na si calon mertua. Arèya bânnè penampilan yang saya lihat, tapè jhât berkualitas arèya. Penampilanna ta' meyakinkan, jhâ', tapi kualitasnya meyakinkan. Napa maksudda? Orèng mon andi' persoalan hidup, kodhu semma' ka Allah, semma' ka Rasulullah. Anèka kebetulan persoalan hidupnya persoalan èlmo. Nah, dhâddhi ngatorraghi sholawat narèya ka Kanjeng Nabi, pas èbâles bân Ghustè Allah, napa? Menjawab persoalan hidupnya yang berurusan dengan èlmo. Dhâddhi mon panjhennengngan persoalanna bânnè persoalan èlmo, persoalan otang misalla, lha nèka, ngatammaghi sholawat narèya, insyaallah ta' kèra amèmpè Bukhari, ten. Anapa? Amèmpè Pak Jokowi. Anapa? Urusan otang bâ'na ghânèka. Lah, tapè mon panjhennengngan pas urusan persoalan èlmo, insyaallah amèmpè ghânèka. Artèna napa? Kanjeng Nabi dijadikan sarana, dijadikan wasilah kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan anèka menyelesaikan problematika hidup kaulâ panjhennengngan bân ana'-ana' kita. Mèlana ayo mangkèn teppa' ka bulân Sya'ban, pabânnya' ngatorraghi sholawat ka Kanjeng Nabi. Marè ngatorraghi sholawat, akarettek atè pas. Pasra'aghi ka Allah, "Ya Allah, ya Rasulullah, abdhina lastarè asholawat ka ajunan. Abdhina ngakongè hajhât, hajhât abdhina, ana' abdhina sè ngajhi neng è Madrasah Hasyim Asy'ari, ter alèma bagaikan Ki Hasyim Asy'ari." Ki Hasyim Asy'ari nèka alèm, nèka ollè gelar pas marè ghânèka mondhuk ka Mekkah. Coba bayangkan, istrinya sobung omor, usia 40 tahun, Ki Hasyim Asy'ari dilanda kesusahan. Napa ma' sossa? Raji kesayangannya sè ghellâ' sobung omor. Tapè untuk menghibur kesusahannya, bânnè entar ka tasè', bânnè entar ka hiburan, tempat hiburan, tapè entar ka Mekkah kaangghuy nyarè èlmo. Sampè' palèmanna, pas Ki Hasyim Asy'ari andi' gelar Hadratis Syekh. Anapa ma' Hadratis Syekh? Karena hafal Kutubus Sittah, enam kitab hadis. Coba. Alèm. Dhâddhi ulama kita, ulama NU, sè abhâbhât NU, alèm. Pas mangkèn èsala'aghina bân orèng sè pèra' hafal tello hadis pèra', "Kullu bid'atin dhalalah." Pèra' ghânèka malolo. Pas èkoca', apa? Bid'ah, lalampanna NU bid'ah, syirik, bân samacemma. Bâ, sè abhâbhât NU Ki Hasyim Asy'ari hafal enam kitab hadis terbesar. Jhâ' kabâtèr. Kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng è Jam'iyah Nahdlatul Ulama, anèka koko, sanadda kowat, sampè' dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana asokkor abâ' ana' kita bâdâ neng è Madrasah Ki Hasyim Asy'ari. Kaulâ yakin, nyamana bhâi itba' ka Ki Hasyim Asy'ari, insyaallah èssèna kakabbhi èngghi ka'dinto bâdâ neng è payungnga Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Mangkèn nèka jhâ' sembarang, pendidikan jhâ' sembarang. Mangkèn sudah mulai aliran-aliran radikalisme, aliran-aliran sè keras. Nèka bânnya'. Kemarin nèka para tan-tarètan, Hizbut Tahrir Indonesia sè digagalkan dan dibubarkan ampon oleh pemerintah Jokowi. Anèka berkembangnya di mana? Berkembangnya di IPB, Institut Pertanian Bogor. Bukan di masyarakat awam, tapi berkembangnya justru di masyarakat yang cerdik pandai otabâ neng è dunia akademik. Tè-ngatè kaulâ bân panjhennengngan mangkèn. Kaulâ nèka bânnya' masukan, bânnya' orèng nèka konsultasi. Ada yang anaknya mulai dari, nèka penting nèka, kaulâ menyampaikan, mulai dari kana' èdidik NU, keluargana eppa'na NU, dârâna kakabbhi jhâ' sè èkerra' NU. Bâto'en NU. NU. Nahdlatul Ulama. NU. Nèka NU. Bâto'en NU. Dârâna NU. Mulai dâri ghi' kana'. Tapi ketika kuliah ta' èpantau bân eppa'na. Kuliah dâ' ka salah satu kota. Pas neng è ka'dissa' maso' ka aliran tertentu. Aliran keras. Akhèrra napa? Sè osom-osomma ISIS, ghi? Islamic State, Irak, Suriah ka'dissa'. Nah, kemudian napa? Terprovokasi dan terpengaruh pas saèngghâ orèng ghânèka, ana' sè tumbuh neng è generasi NU, pas noro' ajihad dâ' ka Syria, dâ' ka Irak. Nah, Akhèrra napa, para tan-tarètan? Lècèk ka binèna, lècèk ka ana'na, lècèk ka rèng seppona. Amit, amit umroh, tapè saamponna dâpa' ka dissa', nelpon, "Baca surat saya ada neng è bâbâna bhântal." Kemudian dibaca, "Mohon maaf, Bunda, sampaikan ke ayah dan ummiku, aku bukan pamit untuk umroh, tapi berjihad ke Irak, ke Suriah." Bayangkan, dâpa' è ka'dissa' èco-koco ternyata. Yang dijanjikan 5 juta per bulan, ternyata tidak. Adhu, kessel, pon. Marah, akhèrra pulang. Pulang ka ka'dinto, èpèghâ' bân Densus 88. Maso' ka penjara. È penjara, èobâ, dicuci otaknya, yang awalnya benci ke NKRI, sekarang menjadi orang yang cinta kepada NKRI. Napa dhilâ kalowar dâri ghânèka? Mangkèn, lisannya nèka berbicara di mana-mana, berbicara di Metro TV, berbicara neng è TV One. Apa katanya? Ternyata satu-satunya organisasi yang ada di bumi pertiwi yang menegakkan dan cinta kepada tanah air hanyalah Nahdlatul Ulama. Nèka bangga kaulâ bân panjhennengngan. Bâdâ neng è Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Lo mangkèn nèka, ya Allah, aliran keras. Keras. Keras nèka bânnè aliranna Wali Songo. Mon aliranna Wali Songo, bhunten, ta' keras. Wali Songo nèka berhasil, mon. Anapa ma' berhasil? Karena pendekatan dakwahnya menggunakan pendekatan budaya. Lambâ' orèng Nusantara ta' kennal ka aghâma, ta' kennal. Napa agamanya Nusantara lambâ'? Agama kapitayan. Kapitayan nèka nyembhâ ka Sang Hyang Toya. Tidak bisa diraba dan diindra. Ghânèka. Mon abhâjâng nyamana sembahyang. Sampè' mangkèn kan pagghun mau sembahyang. Madhurâna abhâjâng. Ta' è bhumè hangus, ta' èkosot bân Wali Songo. Bhunten, kèng èssèna èpaloros bân aghâma Islam. Nèka penting. Lambâ' orèng Nusantara, kapitayan, mon abhâjâng nèka ngangka' tanang kèya. Dhep dâ' bârâ' kèya, kèng ta' dhep ka kiblat, bhunten. Nga' nèka ngangka' tangan. Lah, tulajek. Nah, neng-enneng nga' nèka. Tulajek. Nah, pas asandhâkep, nyamana swadikep, memegang nafsu kendali amarah. Nah, nga' nèka. Islam maso' hampir mirip, kemudian èpasèpa' pas, "Allahu Akbar." Lah nèka, nèka pendekatan. Penting kaulâ bân panjhennengngan. Ghi. Sunan Kalijogo, anèka hidup di zamannya orèng-orèng Nusantara senneng ka bhâjâng, senneng ka tabbhuwân, maso' Islam melalui tabbhuwân. Mangkana pas bâdâ cerita wayang, tokoh pewayangan napa'an? Napa'an tokoh pewayangan ghârâ? Èngghi ka'dinto, napa? Semar, pas Petruk, Gareng, Bagong. Maso' Sunan Kalijogo madâpa' dhâbuna Imam Ali, "Samir khairan fatruk ma bagha." Segera untuk berbuat kebaikan dan jauhilah sesuatu yang menyimpang dari agama. Karena orèng lambâ' ta' ngartè ka aghâma, èpamaso' ka bhâjâng, pas samir khairan, dhâddhi Semar. Semar selalu berbicara baik. Coba Semar bârâmma mon nèngghu bhâjâng biyân tabbhuwân. Kan pastè bhâghus, bijak kan? Dinaju, dinaju. Sia, can sè Semar. Apa Semar? Ta' ollè nga' ghânèka, dinaju. Ghânèka jhubâ'. Can sè Semar. Bhâghus, samir khairan, segera berbuat baik. Nah, fatruk ma bagha, fatruk dhâddhi nyama Petruk, bagha dhâddhi nyama Bagong. Lah, anèka èpadâpa' orèng Islam pas onèng, pas. Itulah cara bagaimana menyampaikan agama kalabân budaya. Mèlana ayo kaulâ bân panjhennengngan dukung èngghi ka'dinto Madrasah Hasyim Asy'ari dhâddhi benteng pertahanan moral anak-anak kita sè aolo dâ' ka Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa yang mau kita andalkan? Kaulâ bân panjhennengngan pastè matè. Bâdâ sè hadir ka'dinto sè ta' matè, tad-ustad nèka? Sobung. Tekka' sè neggu' mik matè. Matè kèya. Kèng ta' èpangghi napa kaulâ dhi-budhi, napa empèyan dâ'-adâ'. Otabâ sabhâligghâ empèyan dâ'-adâ', kaulâ dhi-budhi. Ghi, ta' ètammo. Kèng moghâ-moghâ ta' abhârengnga. Arapa? Sè mèko la tadâ'. Lah nèka, orèng mon pon matè, napa yang mau dibawa? Amal. Amal napa? Satu-satunya èngghi ka'dinto duwâna ana' sè soleh. Mon ana'na panjhennengngan ta' andi' ana' sè soleh, ta' èpamondhuk, ta' èpangajhi neng è Madrasah Hasyim Asy'ari, bârâmma dhâddhiyâ ana' sè soleh? Aduwâ, ta' mandhi jhâng awwaladin solihin yad'ulah, duwâna ana' sè soleh. Mon ta' soleh, dâ' remma, ma' adu'aaghi rèng seppona, jhâng ngoros abâ'na bhâi ta' bisa. Mèlana orèng towa mangkèn satu-satunya adu'a ka Allah, ter andi'â ana' sè soleh. Du'a harus didukung dengan usaha, èpangajhi, asakola neng è madrasah. Lah nèka. Lah dhâddhi panjhennengngan mon pon andi' ana' sè soleh, ontong, Bu, ontong. Misalla, conto, misalla, eppa'na ta' patè sèpa' ibâdâ, èbhu'na ta' patè cakang, bânnya' dhusana. Tapè neng è kobhur, karna bânnya' dhusana, ètètè bân malaèkat. Nyamana orèng bânnya' dhusa. Tapè ana'na soleh, soleha, ngajhi bâdâ neng è madrasah Hasyim Asy'ari, sèpa' Al-Qur'anna, eppa'na ètètè, èbukbuk, ana'na matorraghi ngaos Yasin ka Ghustè Allah. Yasin wal Qur'anil Hakim. Eppa'na èbukbuk. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Sampè' ka budi kan. Yasin, maos polè setiap malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in. Surat Al-Mulk, surat Tabarak polè. Eppa'na èbukbuk. Ketika èbukbuk, mèreng. Senandung anaknya baca Al-Qur'an, malaikat Mungkar ngoca' ka malaikat Nakir, "Kir, kir, napè kar?" Kira-kira mon ca' rèng Salabâghâ nga' ghânèka dialognya. "Napè? Eh, sabâ' ghâllu, sabâ'. Napa? Ghâdhâna ma' molaè ghellâ' èolèng malolo, puh, caremmet ghulâ. Ghânèka pon anu, ghânèka pon jengghel, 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 wa, kèdingngaghi." Ana'na maos Yasin, boh, èngghi ongghu, èsabâ', Bu. Èsabâ' sè nyamana ghâdhâ, adâ' kassa' napa'an, arapa? Nyonyo la. Iyâ, nyonyo la èpotong malolo. Lah nèka para tan-tarètan, sè ana' pagghun maos Al-Qur'an, ètotop sè Al-Qur'an. Shadaqallahul azim. Ètotop Al-Qur'an, ngoca' malaikat Mungkar ka malaikat Nakir, "Kir, napè pentong polè eppa'na ghânèka, pon?" "Anapè?" "Marè sè ngajhi." Boh, nyamana bânnya' dhusa, Pak. Sesi kedua. Tapè kan lumayan, kan? Lumayan ada jeda waktu istirahat. Kan èngghi, kan? Anapa? Karena amarghâ andi' ana' soleh, soleha. Tapè coba sabhâligghâ, eppa'na sal-sal bâdâ è kobhur, ketika masih odi' ta' open ka ana'na. Bânnya' mon dhunnyana, kèng dhunnyana hanya untuk numpuk dunia, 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 dunia malolo. Ana'na ta' èpapènter, ta' èpasakola, ta' èpangajhi, ta' èpamondhuk, akhèrra buta agama, ta' pernah bisa maos Al-Qur'an, jangankan Al-Qur'an, duwâna bhâjâng bhâi ta' tao. Dâ' bârâ' dâ' tèmor ana'na pèra' èmanja, gitar dibawa ke mana? Ke sana ke sini, ke mana, ke sana kemari, ngèbâ gitar. Eppa'na matè, nyabis kèya ka kobhurân, bhântar gitarra. "Assalamualaikum, Papa. Terimalah lagu persembahan kami yang pertama." Ta' ghèndhong sih, lagu nambah surip kalowar pas. Èghindhung ongghu bân malaikat Mungkar. "Ta' ghèndhong ke mana-mana." Sia. Nyaot sè malaikat Nakir, "Kulâ ghèndhonga jhughâ, èngghi ngèrèng pon." "Ta' ghèndhong ke mana-mana, enak to," ca'na sè malaikat Nakir. Eppa'na nyaot, "Potong bâllu to. Adâ' sal-sal pon." Sèra sè rogi? Orèng towa. Ayo, kulâ bân panjhennengngan. Harta kita untuk ilmunya anak. Napa jiwa kita untuk ilmuna anak? Karena mon ana' andi' èlmo, jhâ' kabâtèr orèng towa mèlo cipratanna èlmo. Moghâ-moghâ ana'-ana' kita sè bâdâ neng è Madrasah Hasyim Asy'ari, moghâ-moghâ èpasoleh-soleha, èlmona barokah, manfaat, ghuru-ghuruna sadhâjâ pengurussa ter èparèngana sehat, sabbhâr, abimbing, adidik ana'-ana' kita, sehingga ana' kita betul-betul andi' pengetahuan tauhid yang mendasar, possa' kalabân ajhârânna Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah, sehingga salamet neng è dhunnya, kong-langkong kella' akompol bân ulama ulama-ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kasadhâjâna èmakbul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas sadhâjâ kacangkolangan. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.